var með þeim er tilfinningin eftir að hafa tekið eitt stig út úr. Ég þykist nú viti að þið séu sárið með eitt stig. Já, þetta er vonbreiði. Við komum inn að erum mjög ferskir í fyrirhálfleik. Við erum að klára leikinn í fyrirhálfleik, komum fullt að færi. Ég fær dauða færi og ég veit ekki alveg, þetta er súrt, þetta er mjög súrt. Voru miklu sterkar aðalinn í að fyrstu 45 minútur allan að klálega skori ja, mark já, og var lítið í kortunum hjá þeim að jafna. Já, líki setni áleg, við dettum kannski aðeins niður en ég erum samt alltaf að halda okkar boltum. Svo fáu okkur mark og föstu leikandri aftur og þetta á bara ekki að gerast. Eitt stig gerir lítið annað en það bara, já, ekki óvinnir Þór fara upp fyrir ykkur, hvað segir þið? Já, það er alveg rétt séður en við verðum bara að halda áfram og reyna að safna stíðin annars staðar. Hvað vantar þið upp á hérna? Bara klára færin, gjössanlega, klára færin. Ég geta að skora 3-5 mörg. Vita svo sem að þið kemur kannski svolítið ákveðnar inn í seinni hálfleikinn. Já, bæðileg hefur þið geta að skora þar. Já, það er alveg rétt. Við döttum aðeins niður í seinni hálfleikinn. Ég þrátt fyrir það, ég meina við verðum einum færri og samt eru við þeir sem eru að sækja síðustu 15 mínúturnar að reyna að vinna þennan leik. Leikaði jafnast þó út þannig að þeir voru rautt líka. Hvernig leit þessi brot út fyrir hér? Ég veit ekki hvort að seinna gullspjaldi átti að vera gullspjaldi á Hilmar. Ég var alveg haun í kantinu þannig, ég veit það ekki en ég veit ekki hvað gerist hjá framann. Ég sá ekkert hvað gerist þessu. Já, framhaldið, erfitt að rífa sig í gangu eftir svona? Já, það er erfitt en við erum með hörkulið og við getum alveg ráðið við það og við verðum bara að safna þessi stig annars staðar. Þetta er ekkert búið, það er 10 leikir réttið í deildinni. Ætlið upp? Já, við ætlum að reyna að fara upp á markmið okkar og við standum við það. Takk fyrir það. Takk fyrir.